LTM English School along higher secondary angdeng an kibipon. Come to the lovely place of ours, a place of many rays and colors, boys and girls of LTM, with grateful heart we welcome you. Welcome, welcome, welcome. With tearful heart resounding. Welcome. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Tikaralangso arong along kedo LTM English School Higher Secondary angdeng an kepabatpon. Lo kacharli riso ejang atum aphan isi birta keme. LTM English School along pining 2024 aningkan pen puthot higher secondary mate akangtui angdeng an aphan puthot lo kacharli klimsomar aphan varsai keme ingpupon thulo. Labangso LTM Higher Secondary School along non pining pen amat ke jasemet arts stream ansi bipon chotlang. Bonsitame kevangjilang apor ahut ke commerce lapen science stream sitame doji pusi nangpachinidun. Labangso LTM Higher Secondary angdeng kangpupon along kechepahemphupon akehai Martin Teron, LTM School Principal, lapen labangso LTM Higher Secondary angdeng kangpupon along manpeng kachetongdun Borthol Higher Secondary ex-principal Ajoy Boro, Rangsina College lecturer Kachet Rongpi, lapen penang an labangso LTM School along lo kacharli klimsomar lapen api apo atum chetongdunsi alir acham pidun. Nijang Karbi Anglong Bothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.